Nyob zoo na kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, cov ib txwm cov caum kuv nyob rau saum huab cua no yom. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm yuav los tso ib qho video rau sawv daws saib na. Yuav los tham, hnub no mas yog kuv yuav coj nej peb los tham txog kev cai Hmoob. Ces hnub no nej pom kuv tab tom npaj hnab ntawm no, yog kuv tab tom tuaj tsa xyuas kuv cov twj neeb na. Tab tom kuaj tsa xyuas kuv cov twj neeb, vim rau qhov hais tias hnub no kuv kuj npaj yuav mus tsa, yuav mus txhib neeb rau ib tug thwj tim na, ib tug thwj tim uas yog kuv cov muam, muaj ib tug muam nws mob mob ces mus hoob maum, nais maum kuj hais tias tsis muaj mob tab sis los txog tsev ces rov qab ua mob. Kuj ua li no ntev lawm ces yog li no kuj tau mus ua neeb saib ces hais tias yog muaj neeb muab tau tau zoo lawm. Ces yog li ntawd hnub no lawv thiaj li hu ces kuv yuav mus txhib neeb rau ib tug muam los yog yuav mus txhib neeb rau ib tug thwj tim na. Ces kuv thiaj li npaj ob lub nruas li qhov nej pom no vim rau qhov tias ob lub nruas no npaj no cwj neeb, twb yog hais tias yuav npaj mus phwj thwj tim na. Ces yog thaum vim rau qhov tias lawv tsis tau ua dua neeb ces lawv yuav tsis tau muaj cuab yeej tsis tau muaj tib neeb, ces yuav tau npaj mus phwj. Ces thaum mus txhib rau lawv, yus ho rov qab los tsev lawm los yuav tau tso ib thom twj rau tus thwj tim ntawd es nws ua no na. Ces kev yuav mus ua ib tug xib hwb mas tsis yog yooj yim. Ces peb ua neeb ua yaig peb yuav ua raws li poj coj noj yawm coj ua, ua raws li neeb ib txwm tej laus ua. Peb yuav tsis ua li pom cov neeb tshiab zaum no muaj ib txhia xuas ntau ntau mas 99 feem pua yog cov poj niam na. Es hnub no mus txhib thwj tim xwb ces cia li tsa thab loj npav diau no mas nws tsis yog li ntawd na. Ces peb mas peb ua raws poj coj noj yawm coj ua, ua li neeb coj tiag tiag ces coj nej mus saib li no xwb, cia mus kuv mus seb zoo li cas na mam li tham rau nej paub ntxiv na tsoom phooj ywg.